le chant de la coupe. Dans ma chaumière, un soir, près d'un grand feu de lande, je rêvais. Les amis faisaient cercle. Et voilà que, soulevant ma tasse, un des chefs de la bande, ici, pour dissiper mes rêves, me parla. Aime ton humble coupe, et le de buis, qu'importe, le buis solide et dur te sied, chanteur breton. Et sur le pied d'étain qui l'orne et la supporte, dans une double idiome, on peut lire ton nom. Vois, de l'encore n'est bu dans la coupe celtique, toi-même la creusa de tes pieuses mains, évoquant les esprits d'Armorique, depuis près de 1000 ans couchés sous les dolmes. Tous se sont éveillés, mélodieuses troupes, ils sont venus à toi comme des échansons. Et voici qu'enivré aux vapeurs de ta coupe, sur les bords de Cornouailles, ils versent tes chansons. Ils nous versent l'amour des coutumes rustiques, le bonheur d'aller fier sous d'immenses cheveux, d'avoir un parler pur entre les plus antiques, qu'il faut transmettre pur à nos derniers neveux. Ouais, tes chants ont dit vrai. Les bruyères sont belles, nos yeux s'ouvrent plus grands aux aspects du pays, plus fervents nous prions sur le sol des chapelles, nous allons plus joyeux sous l'ombre des taillis. Ô poète rustique, ô poète sincère, sois heureux de ta coupe et redis en tout lieu ce vers qui soutiendra souvent notre misère. Aimons notre pays et surtout aimons Dieu. Et puis, il t'en souvient, si, bravant ton étoile, tu l'emplissais de vin rafraîchi dans les lits. Une vierge était la plus blanche que son voile. Et cette belle enfant, tu disais, consolée. Aime ton humble coupe, et de vin ou de cidre, emplis-la jusqu'au bord pour noyer tes douleurs. Si les flots fermentés laissaient son nager l'hydre, alors, les yeux au ciel, bois ton fiel et tes pleurs. Et moi, je répondis, tes discours, ô Jérôme, sont un miel savoureux qui pénètre le cœur. En creusant tes sillons, si tu chantes, jeune homme, tes grands bœufs fatigués reprennent leur vigueur.